Co masz? To dla ciebie. Twój prezencik ode mnie i od niej. Ty zwariowała. Już masz doładowanego swojego Skype'a, mikrofonik, kamerka, internet. Swojego Skype'a masz wszystko. You make her cry, baby. Z radości chyba płaczesz to. Nie śmiej się. Mam nawet twojego Skype'a, mam. Twój login i wszystko, ze swoimi wszelkimi kontaktami. Widzisz? Mama. Ariel, Dagmara, wszystkie są. Widzisz? Widzisz? Dosyć masz pieniędzy, jakieś Cicho. rzeczy kupujesz. Widzisz? Wszystkie są. Co mają być. Widzisz? Mhm. No. Teraz możesz pomachać do kamery. O kurczę, no ja się w ogóle... Dziękuję bardzo. Możesz ją You make her cry. Siadaj.